اذا نستمروا. هذه لا فيديو نيميرو 3. الوغ نقولوا دائما كور اكزرسيس. اذا الا كانت عندي واحد لو بوين ا عنده زد ا، عندي لو بوين بي عنده كوم ا فيكس. La fixe de A, c'est Z de A, c'est un nombre complexe. B, c'est la fixe de U, c'est Z de B. Alors Z de B, c'est la fixe de B. Alors AB, le segment AB. Le segment AB. Alors Montasaf, le milieu du segment AB. Nous voulons I ou le milieu du segment AB. Et bien, je trouve Z de I. Z de I. Z du point I, la fixe du point I, tel que I est le milieu du segment AB. I هو المنتصف ديال القطعة AB. إذا بحال الهندسة، إذا Z de A, la fixe de A, plus la fixe de B sur 2. إذا كانوا عندي دو بوان، عندي لي زافيكس ديالهم، عندي لي نومبر كومبلكس ديالهم، alors ممكن أن المنتصف ممكن نلقاوه المنتصف ديال هذاك لو سيغمون Z I égale Z de A plus Z de B sur 2. D'abord le vecteur AB. Le vecteur AB, c'est un vecteur qui a la fixe dialo. Il a la fixe dialo. Il a dire Z dial AB. Z entre parenthèses. Z dial le point qu'on dit là, soit dire A da fixe ZA ou là on dit Z de A. La fixe de A égale 3 plus 4i, 5 plus 2i, يعني عنده واحد la fixe, le point A عنده un la fixe. وهنا عاوتاني B le point entre parenthèses la fixe, وهنا نقولوا Z de B égale. إذا هنا Z de AB هي كنبداو بهذا عاد هذا Z de B moins Z de A. إذا المتجهة لو فيكتور AB حتى هو عنده ان فيكس. شنو هاد لا فيكس؟ كنبداو ب زد بي ناقص زد دو ا. اوكي سي بون. اوكي اذا هذه القاعده ديال المنتصف ديال ان سيغمون، وهذه القاعده كيفاش نحسب لا فيكس دان فيكتور. اوكي دان فيكتور بحال الهندسه، هادشي راه كيشبه شويه الهندسه. اذا زد دو بي ناقص زد دو ا. إذا انوتي هاد لي زانفو، هاد لي نوت، هاد لي نوت خاصني انوتي هاد القواعد دو كور. وقتاش تكون عندي ا، وقتاش تكون عندي ا اللي عندها زد دو ا، بي اللي عندها زد دو بي، سي اللي عندها زد دو سي، يعني كل بوان عنده هذا عنده لا فيكس ديالو. وقتاش تكون بولينيير، تكون الينيي. وقتاش يكونوا الينيي A و B و C، وقتاش يكونوا الينيي. اوكي يعني كينتميو لنفس المستقيم A B C، ممكن ندوز مستقيم كيجمعهم كاملين. كاين بروبريتي وقتاش يكونوا الينيي. الا قال لي مونطري كو A B C سون دي بوين الينيي، شنو نمشي ندير؟ نمشي نحسب Z de B moins Z de A sur Z de C moins Z de A. خاص هذا العدد نمشي نعوض زد دو بي بالقيمه ديالها، وزد دو ا وزد دو سي وزد دو ا، نمشي نعوض ونحسب، نلقى بان هذا عدد ينتمي الى ار، ينتمي لار. اذا قال لي montrer que A et B et C sont alignés, il faut montrer que ZB moins ZA sur ZC moins ZA appartient à R. هذا العدد ألقاه بأنه عدد من حسبه ألقاه كيساوي عدد ينتمي إلى R. ما فيهش إي، ماشي ما فيهش إي. 5 4 1 على 2 ناقص 3 0 جو سي با. إذا عدد ينتمي إلى R. باش نعاونكم في الحل، ZB ZC خديت جوج نقط اللواحق ديالهم لي زافيكس ديالهم، وهنا نفس الحاجة ZA ZA. ممكن تحسب هذه، ولا ممكن دير مثلا نبدا ما نخليش زد ا هنا، نخلي زد بي مثلا. ماشي ضروري هذا الترتيب، ماشي اوبليغاتوار الترتيب. نخلي زد بي، ندير مثلا زد سي موان زد بي سور عاوتاني زد بي بحال زد ا موان زد بي
خاصها تكون كتنتمي لآ، نخلي نفس الحرف نفس لا لتر زد بي. وهنا ممكن ندير زد سي هي هنا ولا نديرها هنا وزد ان نديرها هنا بحال نفس الشيء. صافي متفقين؟ نقدر نخلي مثلا ما نخليش ا ما نخليش بي، نخلي سي مثلا زد ا موان زد سي سور زد بي موان زد سي. سوا هكا. الفكره لا ديمونستراسيون ديالها ما نقدرش نديرها لكم دابا، مازال ما قريتو لارغيومون، مازال ما درت لكم لارغيومون. اوكي، مازال ما هضرت على عمده عدد العقدي. لارغيومون ديال نومبر كومبلكس ماشي مشكل، بعدا نديرو حنا لا ديمونستراسيون. حنا خاصنا نخدمو تمارين. الا عطاني 3 بوان ا و بي و سي قال لي مونطري كو سون الينيي، يعني كينتميو من نفس لا دروات، الوغ تمشي تحسب هاد النومبر كومبلكس سوا هذا. انا عطيتكم الفكره كتسالي بنفس الحرف. هنا زد بي ولا زد سي ولا زد سي زد سي هي الفوق وزد بي تحت ماشي مشكل، الترتيب ماشي مشكل، ولكن خاصني نسالي بنفس الحرف. هذه الفكره، تسالي بنفس الحرف. اوكي، اذا هذه بروبريتي تري امبورطونت. اشاك فوا تشوف عندك واحد 3 بوان عطاك لي نومبر كومبلكس ديالهم، عطاك لي زافيكس ديالهم وقال لك مونطري كي سون الينيي. كاينه شي طريقه من غير هادشي اللي كنقول لك دابا. تمشي تحسب هاد لو نومبر كومبلكس سوا هذا واحد فيهم. تمشي تحسب هاد لو نومبر كومبلكس تلقاه كينتمي لآ. سي appartient à R, alors A, B, C sont des points alignés. إذا propriété très importante. إذا درنا المنتصف، درنا l'affixe d'un vecteur ودرنا هاد propriété c'est très important à noter. يعني كتاخذوا واحد الورقة كدير ريزومي لو كور ديالك. اوكي، ونكتبوا ونشوفوا الحل ديال هاد ليكزارسيس. résoudre dans C les équations suivantes. يعني نحلوا هاد المعادلات. إذا عطاني Z égale 2Z moins 2 plus 6i. يعني شكون هو Z؟ بمعنى ريزودر دون سي، يعني شكون هو Z اللي كيحقق ليا؟ شنو هو لا فاريابل ديالي؟ لا فاريابل ديالي هي Z. شكون هو Z كي فيريفي سيت ايغاليتي؟ إذا اون بوز Z هو x plus y. هذه هي لا فورم الجبريك ديال Z. خاصني نلقى شكون هو داك x شكون هو داك y. شكون هو x شكون هو y. دابا اون شيرش سا، on cherche Z, alors on cherche x plus y, alors on cherche x et y, je connais x, je connais y. Ok. Et d'ailleurs on remplace dans l'équation, maintenant l'équation c'est l'équation E. Alors l'équation E équivalent à quoi? L'équation E équivalent à quoi? On remplace Z par x plus y. Donc x plus y. نزيدو واحد بروبريتي قبل ما نستمر هنا. وقتاش يكون عندي ان نومبر كومبلكس ايغال ان نومبر كومبلكس. وقتاش دو نومبر كومبلكس سون ايغو. الا كان لا بارتي ريال ايغال لا بارتي ريال ولا بارتي ايماجينير ايغال لا بارتي ايماجينير. هذه اللي باينه تري لوجيك. وقتاش دو نومبر كومبلكس سون ايغو، وقتاش متساويين، دو نومبر كومبلكس متساويين. الا كانت لا بارتي ايماجينير كتساوي لا بارتي ايماجينير ولا بارتي ريال كتساوي لا بارتي ريال. هذا اول شيء. ثاني شيء وقتاش ان نومبر كومبلكس، اذا انوتيش وقتاش ان نومبر كومبلكس يكون كيساوي زيرو. نومبر كومبلكس يكون كيساوي زيرو، خاص لا بارتي ريال تكون كتساوي زيرو ولا بارتي ايماجينير كتساوي زيرو. حيت زيرو بلس اي زيرو هي زيرو. اذا وقتاش ان نومبر كومبلكس اي نول si et seulement si la partie imaginaire et la partie réelle sont nulles. خاص لا بارتي ريال تكون نول ولا بارتي ايماجينير حتى هي تكون نول. وقتاش دو نومبر كومبلكس سون ايغو؟ الا كانت عندهم لا بارتي ايماجينير ايغال لا بارتي ايماجينير ولا بارتي ريال ايغال لا بارتي ريال. اذا هنا اون رومبلاس زد بار اكس بلس y ايغال 2 فوا شنو هي زد بار؟ زد بار لو كونجوغي دو زد. اذا كانت زد هي اكس بلس y لو كونجوغي هو اكس موان y موان y موان 2 plus 6i. équivalent نقاد عندي داكشي سوا نجيب كلشي لهادشي سوا نقاد خاصني نقاد شويه ليكواسيون. اوكي، يعني سوا نكتبها على شكل نومبر كومبلكس ايغال نومبر كومبلكس ولكن لا فورم الجبريك ايغال لا فورم الجبريك باش تبان لي لا بارتي ريال لا بارتي ايماجينير سوا نجيب كلشي لهادشي ونخلي زيرو للجهه الاخرى، وغادي يولي عندي ان نومبر كومبلكس ايغال زيرو. وقتاش ان نومبر كومبلكس ايغال زيرو؟
Et là, quand la partie réelle égale 0, et la partie imaginaire égale 0 aussi. Ok. إذا هذا عندي نكتب على شكل la forme algébrique x plus y égale. هذا نكتب على شكل la forme algébrique. La partie réelle c'est x, la partie imaginaire c'est y. هذا ما مكتوبش ما مقادش. نشروه نقادو. نكتبوا على الشكل la forme algébrique. إذا 2x moins 2y i moins 2 plus 6i. Équivalent. هذا مقاد x plus y égale. هذا مقاد 2. نجمعوا نبينوا la partie réelle la partie imaginaire. إذا 2x moins 2. C'est la partie réelle. Moins 2y plus 6. هذوك جوج عندهم i. إذا plus i شنو بقات من هنا؟ moins 2y plus 6. دابا شنو كتبنا؟ هذا عنده لا فورم الجبريك سي ان نومبر كومبلكس ايغال ان نومبر كومبلكس هو عنده لا فورم الجبريك. هذا لا بارتي ريال ولا بارتي ايماجينير. إذا شنو غادي يكون؟ وقتاش يكون عندي نومبر كومبلكس ايغال نومبر كومبلكس؟ إذا كانت عندي شنو قلنا لكم؟ إذا كانت عندي لا بارتي ريال ايغال لا بارتي ريال، إذا لا بارتي ريال هو اكس ولا بارتي ريال هنا هو 2x موان 2. لا بارتي ايماجينير y وتما موان 2y plus 6. Équivalent. Ça c'est un système partie réelle égale partie réelle, partie imaginaire égale partie imaginaire. إذا هنا نخدم حصلت على deux équations اللي هما سامبل. إذا نجيب كلشي اللي غتجي نجيب الفاريابل اللي غتجي ونخلي المعلوم في الجهة الأخرى. إذا x moins 2x نجيبها لهاد الجهة égale moins 2y plus 2y égale 6. إذا x moins 2x c'est moins x égale moins 2. Y plus 2y c'est 3y égale 6. إذا هنا نحيد الموان نضرب في الموان كلا الطرفين تولي عندي x égale à 2. وهنا y égale à quoi 6 sur 3 qui est égal à 2 aussi. إذا لقينا x égale à 2 y égale à 2. إذا هاد زاد اللي كيساوي x plus y x ما بقاتش عندي مجهولة و y ما بقاتش عندي مجهولة. إذا زاد شحال كتساوي؟ زاد كتساوي x لقيناها 2 plus y حتى هي لقيناها 2. i 2 ولا 2 زي بحال ضربت هاد هذوك. إذا شنو هي مجموعة الحلول اس؟ شنو هو le nombre complexe qui vérifie l'équation؟ إذا هو 2 plus 2 زي. Voilà une méthode باش ندير la résolution d'une équation. Équation complexe, il y a un nombre complexe. On cherche un nombre complexe. Okay. Et donc voilà, c'était le premier exemple. Équation 2. Équation 2, on a 2z plus iz bar égale 5 moins 4i. Voilà. De la même façon, on procède de la même façon. On pose quoi? On pose z égale x plus y. Alors, l'équation E équivalent à quoi? 2 fois z, z c'est x plus y, plus i, z bar c'est x moins y. C'est le conjugué. Égale 5 moins 4i. Alors, إذا عندي un nombre complexe égale un nombre complexe. هذا le nombre complexe مكتوب على الشكل la forme algébrique. La partie réelle c'est 5, la partie imaginaire c'est moins 4. بالنسبة لهذا مازال ما مقاد خاصنا نحسبو. On développe 2x plus 2 fois y c'est 2y plus x moins i fois y, c'est y à la puissance 2 égale 5 moins 4i. Voilà. Équivalent. I à la puissance 2, l'exploit. Il y a 2x plus 2y plus x. Et i à la puissance 2, c'est moins 1. Moins 1 avec le moins, c'est plus y égale 5 moins 4i. Égale. نجمعوا الحقيقي مع إذا 2x مع بلس y
plus I نحلو قوس هذا عنده I c'est 2Y كذلك هذا عنده I c'est plus X égale 5 moins 4I voilà إذا دابا شنو كتبنا forme algébrique d'un nombre complexe égale forme algébrique d'un nombre complexe de la partie réelle égale la partie réelle la partie imaginaire égale la partie imaginaire c'est à dire 2x plus y égale à 5 2y plus x la partie imaginaire égale à moins 4 هذه المرة حصلت على un système fait deux variables x y ولكن les équations مخلطة فيهم x و y مثلا l'équation لا لين الأولى فيها x و y ولا لين الثانية حتى هي فيها x و y إذا خاصنا نحلو هذا السيستم نحلو باش نلقاو x و y c'est un système de deux équations de deux variables alors نحلوه باش نحلوه soit méthode de Cramer soit la méthode affine ou la méthode par substitution يعني substitution on écrit un variable en fonction de l'autre variable, on écrit x en fonction de y et on substitue dans la deuxième équation. On a x بدالة y ونعوض في l'équation الثانية هذاك x بدالة y. Ok. إذا نحاولوا نديروا هذه الميثود هذه ناخذوا نديروا لا سبستيتيسيون نديروا الميثود دو كرامر ولا لا ميثود افين يعني كل واحد فين كيرتاح نديروا السبستيتيسيون كتجينا سهلة ناخذ l'équation الأولى إذا 2x plus y égale 5 إذا نلقى مثلا y بدالة x إذا y égale quoi y égale 5 moins 2x إذا on remplace هنا إذا نرمبلاسيو هنا on remplace on substitue y il غادي نرمبلاسي هنا par on substitue y par 5 moins 2x إذا غادي نعوض y par 5 moins 2x dans l'équation c'est l'équation 2. Dans l'équation 2. On obtient. On obtient. On substitue y par 5 moins 2x. L'équation 2. 2 fois y. Y c'est quoi? Y c'est 5 moins 2x plus x égale à moins 4. Et 2 fois 5 c'est 10. 2 fois moins 2x c'est moins 4x plus x égale à moins 4. Je mets x mais x ensemble, on additionne x avec x et donne moins 4x plus x c'est moins 3x égale moins 4 moins 10. Mais moins 4 moins 10 c'est moins 14. Alors x égale à quoi? Égale à moins 14 sur moins 3. C'est 14 sur 3. إذا حنا لقينا x شحال كتساوي؟ دابا ممكن باش نحسب y تساوي بدلالة x. Ainsi y تساوي 5 moins 2 fois x c'est 14 sur 3. إذا c'est 5 moins 28 sur 3. C'est 15, 5 fois 3 c'est 15, moins 28 sur 3, c'est moins 13 sur 3. Donc on a x شحال كتساوي. Alors quoi? Alors S égale, S c'est l'ensemble de solutions. S égale à quoi? X plus Y, Z doit X plus Y. شحال هو X? X c'est moins 13 sur 3. Plus y c'est 14 sur 3. Donc I 14 sur 3. C'est le nombre complexe qui vérifie cette équation, l'équation E, qu'on a nommée E. Okay. Donc ça c'est la solution. Ok. Donc on a un système de variables, deux équations. On le résout par méthode de substitution. Quelle c'est une méthode de Cramer, méthode affine. Exemple 3, c'est IZ plus 3
sur z moins 1 égale moins 4i. De la même façon. Ici, on a une condition. La condition qui est obligatoire, c'est que le dénominateur doit être non nul. Alors z moins 1 doit être différent de 0. C'est-à-dire z différent de 1. Condition obligatoire. C'est avec le nombre complexe qui vérifie l'équation E doit être différent de 1. حيت لو كان z كيساوي 1 moins 1 moins 1 c'est 0. شي حاجه ناقص معنا 0 impossible. Le dénominateur doit être non nul. Alors c'est une condition pour que cette équation soit valable. Alors l'équation E égale, on pose maintenant, on pose z égale x plus y. Toujours on pose ça. Alors E égale quoi? I fois x plus y plus 3 sur x plus y z moins 1 égale à quoi? Moins 4i. Alors x plus i à la puissance 2 fois y, c'est i à la puissance 2 fois y, plus 3 sur x moins 1, ou la x plus y moins 1, égale moins 4i. جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين، ça fois 1 égale ça fois ça. Ix, I à la puissance 2, c'est moins 1. Moins 1 avec Y, c'est moins Y, plus 3, égale. Et ça fois ça. Égale moins 4i fois X plus Y moins 2. Comme si on a ça sur 1. Ça fois ça, égale ça fois ça. Alors, équivalent quoi? Ix moins y plus 3 égale moins 4i fois x, c'est moins 4xi. Moins 4i fois iy, c'est moins 4y i à la puissance 2. Moins 4i fois moins i, c'est plus 4i. Équivalent à quoi? C'est x moins y plus 3 égale moins 4xi. I à la puissance 2 c'est moins 1, avec le moins c'est plus 4y plus 4i. Alors ça, regarde 2 à la forme algébrique, c'est 3 moins y. C'est 3 moins y plus xi. Voilà la forme algébrique. 3 moins y, le réel, plus xi. La partie réelle, la partie imaginaire. Égal. Ici, la partie réelle, c'est 4y. Oui, plus i, 4. Moins 4x. 4x. Voilà. Ça, c'est la forme algébrique. Il y a un nombre complexe également complexe. Alors quoi? Alors, ça va déchouiller. Alors quoi? Un système toujours. La partie réelle égale la partie réelle. C'est 3 moins y égale 4y. X égale à quoi? 4 moins 4x. C'est un système, mais on dit que c'est la variable. Même variable. C'est une équation d'un seul variable. Équation d'un seul variable x. Équivalent à quoi? Moins y, moins 4y égale moins 3. X plus 4x égale à 4. Équivalent à quoi? Moins y moins 4y, c'est moins 5y. Égale à 4, à moins 3.
x plus 4x, c'est 5x. Égal à 4. Voilà. Alors, équivalent à quoi? Y égale à moins 3 sur moins 5, c'est 3 sur 5. X égale à quoi? 4 sur 5. Ainsi, mon x d'abord S, l'ensemble de solutions, 4x, 4y, à quoi ils sont égaux. Ainsi, S égale 4 sur 5 plus yi, plus 3 sur 5. Voilà la solution. C'est le nombre complexe qui vérifie cette équation. Il est bien différent de 1. Ce nombre complexe, il est différent de 1. Ok, c'est un exercice très important à refaire. La méthode, l'égalité de deux nombres complexes. Alors la partie réelle égale la partie réelle, la partie imaginaire égale la partie imaginaire. Ou là, je vous couche le G. Coucher le G, égal à 0. Oui, vous avez la forme algébrique égale à 0. Alors la partie réelle égale à 0, la partie imaginaire égale à 0. La même chose, c'est la même. Ok. Rendez-vous pour la prochaine vidéo.